yo ati umunezero wari mwinshi, ati umunezero wari mwinshi, ahubwo nyene sinzi ngene ngo ati kibuga gitatse umuriro. Ego raba ino video Perezida Evariste Ndayishimiye ahimbaza ashima kubera burya abarundi ngo ati abarundi turakomeye. Ego Imana kaye kibazo cya mbere mu twese turi kumwe iriko irakora akataza kari mu nyuma y'impunzi. Okay, ati ndagaruse. Ego ndagaruse. Akazina banyitwa Nijimbere Dieudonné, ati uri mushasha ntibagire kugira like, subscribe, comment, utari mushasha naho ntibagire kugira potage. Ati nungikira mugenzi wawe kugira nawe nyene ashobore kumenya umuhimbazo irishimo ku barundi baraye babayemwo itariki 20 nanje ngo 20 itariki 31 zo mu kwa mbere. Ati vyari bikomeye barangije uku kwezi kwa mbere. Amega mu Kirundi buryo ukwezi kwa mbere bakuvuga ngo iki? Nzero. Amezi yo mu Kirundi ngo aragoye kuvuga. Ego ngo ati vyari bishimishije, vyari bikomeye, vyari bimeze neza, ngo ati wari umunezero udasanzwe. Mbese wariho? Ni wandike ngaho muri comment wariho, nugire thumbs up. Utariho nawe ngo ati rabi video guhera ku mwanje, ngo ati vyari vyinshi vyabaye bikomeye binezereye. Yes, ngo vyari bikomeye kwere. Ego burya hinge twumvirize iri jambo Evariste yahaye nyene muntu yagize yarahagariye igikorwa cyo kubaka ngo stade Intwari, kubera ngo ati ni kibuga cyubatswe n'abene gihugu, cyo ngo ati ni ikintu gikomeye, cyo ni ikintu gikomeye. Burya ngo ati niyo mpamvu usanga nishimo rica rikomera, ntiriri hanze gusa ni mu mitima, kubera ngo tumwe wese yaraterereye, yarasizemo inguvu, ivyumviro. Ego ngo ati ni ibintu bikomeye. Twumvirize rino jambo. None rero ko tubonye ko bishoboka iyi ni inkongi, nagira ngo mfata akanyashimire abantu bose baterereye muri iyi nyubako, mpereye kuri mwebwe nyene bene gihugu b'Uburundi. Shefata rero abatugiye imbere, hariho umugwi watugiye imbere ukurikirana ingene vyubakwa, hariho n'abahinga, ariko muri abo bose nagira amamagare umwe gusa respect methode. Muramubona uyu ndiye kabandi ya kujenga institute. Uyu ndamutumye n'umunyamugisha hagira esheke, ubu nyerekeje kwinjira ikirimba cy'umukuru w'igihugu hanya haruguru, niwe yacubatse. Niwe ntumwa yanje mu bijanye n'inyubako, n'abandi nonera bose niwe ntumwa kugera indangire. Mugabo na jewe agiti cengera ciwe ga rero cyo kubashize gatoyi icengera ciwe muri architecture ni wanje numva acho aratusha gatoyi mugaragara ibyo soboye zatamugereza. None rero kwizina ry'abubatse bose niwe ngere shatse kw'ikimenyetso, mugabo n'abandi barafise amasertifika yabo, muga nawe ni mwari gutaha mutabonye rokomanda chef yubatse ga. Yo kandi ibintu bimeze neza, ngo ati n'umujene. Burya ngo ati abajene b'u Burundi barashoboye, ngo ati nibongereze babaha icizero, babaha ibikorwa, ngo ati kuko barabishoboye kwere, barabishoboye. Ati niryo terambere turimo. Oya
yarinda nkange kuko kuze gusambura wewe yarinda mugabane bagatinya turavuga hamagara bagasha dusambure akakubaka none muri cyo kubatsa ujya mu Kirundi barabivuze ngo atagapfuye ntarakira urutete rwa Sinapi ni gatoye cyane rudapfuye ngo rubore ruje mu kuzimu ntirushobora kumera mugihe rumeze ko mu giti kinini cyane none cyose zo kwisiza zikarikako nico gituma iminsi yose uraza gutera urubuto none abantu bateye imbere rero kwa Betode sinza kwishima ngo ndamuhaye igipapuro iki ni foto gusa azayimanike abana bazavuge baturi umugabo n'abuzukuru biwe certificat de reconnaissance certificate recognition umuntu baramuhaye umuceri indagara ubugari igitoro n'igitoro barakimuhaye agashimo keza ndibaza n'agashimo gahimbaye barakoze cyane kandi bandanye bacane muto we nta myaka 20 urakwiza babe we turacakora general mujene murarizi yabone ifite imyaka mikeyi je mwadoresa Mutama w'abaje tuzaba turi kumwe n'iswasanje kandi kugendeka iyo ndabivuze n'abantu bakunda kubyanga genda musome muri Bibiliya iyo uyemera umuhizi Karebe igihe Imana yavuga ko yongera azashika mu gihugu cy'isezerano we na Yosuwa bashitse bamaze gushika mu gihugu yabwiye Yosuwa mu kiyagiye twari kumva iryo jambo nari mfise imyaka 40 ngo none n'abafise 85 ariko mfise nzagufu nari mfise imyaka 40 jewe rero muri Dennis Basant zagifise kuvunyene muone ati ubuhizi nibwo bukora Higo video ntitwoyirangiza yose mugano ufise akanya urashobora kugana kuyiraba ukayikurikirana yose kuri umukubito Higo ati n'ibintu bikomeye n'ibintu bishimishije uri umurundi wari hajya ahantu mbese nyene byari vyifashe gute iyi Chelsea yari imeze neza ngane ndiko ndaraba ngaha ku marezo sociaux ngaha ku mbuga ngurukana bumenyi mbona ibintu byari bimeze neza Kiriku ngo ati niwene yari umuntu uzenya umushitsi ukunezereza abantu naho ndumvise ngo ati ntuzenya Satibi nawe nyene yaragomba kubigirira ku buntu mugani karaka base ngira ngo yariko arakina sikone byari vyifashe kubera umuntu yaragenerewe uwo mwanya ati twese twari tumuzi nta wundi ngo ati yari Kiriku Kiriku kweri burya arakaze cyane ngo hanihe ati oya pe vyari biryoshe Egongo ati Kiriku ni umuririmbyi yarangije neza cyane ngo tumwaka wa 2025 ego ni wene ngo ati yaragezweho mbese ngo ati n'umwaka ni wene agomba utangure mbega nindo azowurangiza ego ngo ati burya ngo harona kandi kantu abantu batari bazi benshi ngira ngo ntibari bakiteze ukakanguye abantu benshi aha kuri imbere vyanditswe yuko ngo 1 billion FBU urumva ngo ati imiliyaridi bega ni miliyaridi nyene simava mvuga amahera make imiliyaridi imwe already mobilized for an arena behind the stade Intwari bagomba bubake ngo ati
intuzenye arena urumva ngo ati ni ibintu bikomeye. During the official inauguration of the stade in Hwara on January 31st, 2026, President General Neva announced the mobilization of an initial 1 billion Burundian franc for the construction of multi-sport complex. The multi-sport complex, Ukuri complex. Ndakwibutsa kugira subscribe, like, urungikira mugenzi wawe kugira nawe nyine ashobore kumenya ngo ati ukuri aho kuri. Urumva ngo ati ni ibintu bikomeye. Ngo muri iyo complex ngo ati hariho ibintu byo ku hostinga aho kwakira imikino itandukanye, basketball, volleyball. Urumva ngo ati maze n'ibindi bintu bishobora kuba vyubatswe ngaho nyene bijanye ngo ati n'ibintu vy'imyimerezo, imikino uko nuko. Ati wari ubizi ati n'ibintu bishasha n'ibintu bikomeye ngo ati vyose ngo tuzobibona neza na neza ngo ati n'amaso yacu. Mbwa ariko twabonye ibi vyagiye mu ngero maze ngo ati n'ibindi ngo ati bizoshika. Ibintu vyiza, ibintu bishimishije. Ego ndangiza ka video ngaha kubera ngo ati umunezero wari mwinshi, ngo bavuga ngo ati ngo burya ngo akaryoshe ngo ntagahora mu itama, niko nabivuga. Kuba icesi yo kuguruza ikibuga stade Ntwari urumva ni ikintu gikomeye ku Murundi, ku Barundi. Ego aka video ndakagejeje ngaha ndakwifuriza umunsi mwiza. Ego ndakwibutsa kugira like, subscribe, ungikira mugenzi wawe. Urumva ngo ati bishasha biriko biraza multi sport complex. Ego ndakwibutsa yuko ngaha ari Ukuri complex. Urumva n'ibintu bitandukanye kandi vyiza bizofasha gwaruka Abarundi, igihugu ngo ati mwiterambere ry'imbona kazoza mu 2040 Uburundi bwifashe, mu 2060 ngo ati Uburundi buteye imbere. Ego akezi nabanyitwa Nijimbere Dieudonné, tuzosubira kubona niho twabonana. Peace.